warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina wa syafi'ina wa maulana Muhammad wa alihi wa sahbihi wa tabi'in ajma'in, amma ba'du. Ashabal fadilah, hadratal masyayikh, hadratal habaib, para kiai, para seppo, para tokoh masyarakat, wabil khusus Sayyidi Syekh Kiai Muhammad Khalil As'ad, tor para beliau, dengan segala hormat, nyo'on sapora, bhâdhân kaulâ tidak menyebut satu persatu. Jhughân pengasuh Pondok Pesantren Nurul Ikhlas, Kiai Khaliful Maksum, bân sadhâjâ keluarga. Para ajunan, hadirin, hadirat sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Alhamdulillah, malam ini kaulâ bân panjhennengngan bisa bersama-sama dalam rangka menghaturkan syukur dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kaulâ bân para ajunan, terutama keluarga Sohibul Bait bân sadhâjâ masyarakat sekitar, ampon ngaollè sabânnya'-bânnya'na nikmat dari Allah Subhanahu wa Ta'ala yang tidak mungkin kita menghitung satu persatu. Kong-langkong, kaulâ bân panjhennengngan kaparèngan nikmat sè palèng agung, bahkan nikmat sè palèng mencakup dâ' ka sadhâjâ nikmat, èngghi panèka lahir dan terutusnya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mungkin syukur kita belum seberapa, atau pasti syukur kaulâ bân panjhennengngan tidak yang seharusnya. Pangèran aberri' nikmat sè sangat besar, syukur kaulâ bân panjhennengngan masih jauh dari yang seharusnya. Tapi, walaupun begitu, kaulâ bân panjhennengngan tetep anyo'on ka Allah, sejelek-jeleknya sokkorra kaulâ bân panjhennengngan, mandhâr-mandhâr Allah ghi' kasokan narèma sokkor kita. Amin. Mudah-mudahan peringatan Maulid panèka dan sadhâjâ peringatan-peringatan Maulid di mana pun dan kapan pun, kasadhâjâna mandhâr èkatarèma sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Walaupun can sè ghellâ' jauh dari yang seharusnya, tapè kaulâ bân panjhennengngan berharap nèka mudah-mudahan bisa madâteng nikmat Allah sè lebbi rajâ, sè lebbi langgeng, sè lebbi napa nyamana bhâghus. Amin Allahumma amin, Allahumma amin. Para ajunan sè bhâdhân kaulâ molja'aghi, kita èparèngè Kanjeng Nabi nèka, tarètan, walaupun kaulâ bân panjhennengngan tidak lagi bisa bertemu bân Kanjeng Nabi secara fisik, tidak mungkin kaulâ bân panjhennengngan bisa moy-tamoyan bi' Kanjeng Nabi, salat berjamaah bi' Kanjeng Nabi, berjuang asareng Kanjeng Nabi secara langsung. Waktu sudah terpaut, kaulâ bân panjhennengngan 1400 tahun lebih terpisah waktu kaulâ bân panjhennengngan bân Kanjeng Nabi. Tapi walaupun begitu, nikmat Allah ka kaulâ bân panjhennengngan tidak seujung rambut pun berkurang. Alhamdulillah. Walaupun kita tak bisa ketemu bi' Kanjeng Nabi secara fisik, paparèngnga Allah tidak seujung rambut pun berkurang. Ta' sami bhâreng para sahabat, jelas. Ta' padâ bân para sahabat, jelas. Para sahabat bisa bhâreng Kanjeng Nabi, langsung ngaollè nurun nubuwah. Ghânèka yang kemudian menyebabkan para sahabat ngaollè pangkat neng è ajunanna Allah. Sobung pangkat satènggi-tèngghina para auliya bisa nyapo' dâ' ka samandhâ'-mandhâ'na para sahabat. Tapè walaupun kaulâ bân panjhennengngan ta' enga' beliau-beliau para sahabat, nikmat sè èparèngaghi bi' Allah ka kaulâ bân panjhennengngan sè aropa Kanjeng Nabi, tettep kaulâ bân panjhennengngan tidak berkurang walaupun seujung rambut. Karena sesungguhnya Kanjeng Nabi sampè' samangkèn pon, sampè' saghu'-aghu'en pon, Kanjeng Nabi ghi' ta' sèdhâ. Bahkan dhâbuna beliau, "Setiap amalla tang kabulâ, tang ommat, èatorraghi ka sèngko'." Termasuk kaulâ panjhennengngan maulid-maulid hadir, mulai dari kemarin-kemarin sampai beberapa hari minggu ke depan, nèka kabbhi termasuk malem samangkèn èatorraghi ka Kanjeng Nabi, mandhâr paraddhuwâ. Amin. Amin Allahumma. Mandhâr paraddhuwâ. Amin Allahumma. Para rabu sè bâdhân kaulâ molja'aghi, tapè sè palèng penting, kaulâ bân panjhennengngan nèka èparèngè Kanjeng Nabi adalah risalahèpon. Nè'mat sè lèbât Kanjeng Nabi nèka adalah risalahèpon. Mangkana èdhâbuwâghi neng dâlem Al-Qur'an, "Wa ma Muhammadun illa rasul, qad khalat min qablihir rusul. Afa in mata aw qutila inqalabtum ala a'qabikum, wa may yanqalib ala aqibaihi falan yadurrallaha syai'a wa sayajzillahu syakirin." Ayat nèka pajhât toron ketika napa nyamana Perang Uhud. Perang Uhud nèka Kanjeng Nabi diberitakan meninggal, gugur. Padahal sè adhingghâl nèka Sayyidina Mus'ab bin Umair. Sayyidina Mus'ab bin Umair nèka ghântheng, Pak. Ghântheng, gagah, tegap. Lha, karna ghântheng ghânèka, Sayyidina Mus'ab ca'èpon èsaghu Kanjeng Nabi sè adhingghâl. Dan ghânèka cukup menjatuhkan moral pasukan. Pasukan sempat kocar-kacir. Sampè' pasukan nèka napa nyamana car-kalacir ta' ètemmo karowanna. "Idh tus'iduna wa la talwuna ala ahadin war rasulu yad'ukum fi ukhrakum." Sahabat-sahabat pasukan nèka tus'iduna padâ ondur kabbhi, padâ lari kocar-kacir. "Wa la talwuna ala ahadin," tadâ' salang tolè, ta' lè-tolè. "War rasulu yad'ukum fi ukhrakum," Kanjeng Nabi di sisi lain memanggil-manggil, ta' èdhing-kèdhingngaghi. Karna pon anggapanna Kanjeng Nabi sèdhâ. Tapè para rabu sè bâdhân kaulâ molja'aghi, ayat ghellâ' ghâruwa, "Wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihir rusul." Sekalipun ghânèka masalana masalah Uhud, tapè nèka, masya Allah, ayat nèka, tarètan. Ketika Kanjeng Nabi sèdhâ, Sayyidina Umar nèka ta' narèma. Sapa sè ngoca' Muhammad adhingghâl, sapa sè ngoca' Kanjeng Nabi adhingghâl, èpatè'ana bi' sèngko'. Ta' narèma Sayyidina Umar. Tidak sanggup menerima kenyataan harus berpisah bân Kanjeng Nabi. Karena Kanjeng Nabi adalah segala-galanya. Tapè Sayyidina Abu Bakar nèka, tarètan, sè pas kemudian maènga' Sayyidina Umar kalabân ayat nèka. Sayyidina Abu Bakar pas maos ayat nèka, "Wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihir rusul." Pas Sayyidina Abu Bakar marè maos, Sayyidina Umar nèka pas baru sadar. Nèka Sayyidina Umar, tarètan, teka'apon di luar kendali. Emosi tidak bisa dikendalikan, tapè begitu bâdâ ayat Quran, langsung sadar sakalè ngadâ'. Nèka Sayyidina Umar, kaulâ panjhennengngan mandhâr rejhekkèna. Amin. Apapun yang mengendalikan kaulâ bân panjhennengngan, mungkin kita dikendalikan oleh nafsu, mungkin dikendalikan oleh ego, mungkin dikendalikan oleh setan, mungkin dikendalikan oleh keindahan-keindahan yang macam-macam. Tapè begitu Quran, kaulâ bân panjhennengngan mandhâr atoro' ka Quran. Amin. Allahumma. Mangkana Sayyidina Umar nèka èkoca' waqafan lil Quran. Sayyidina Umar nèka selalu berdiri tegak abhâreng Al-Quran. Tidak pernah maju kalau Al-Qur'an bilang mundur. Tidak pernah mundur kalau Al-Qur'an bilang maju. Tidak pernah ke kiri atau ke kanan kalau Al-Qur'an bilang tidak perlu goyang. Kaulâ panjhennengngan mandhâr rejhekkèna bi' Allah. Amin. Allahumma. "Wa ma Muhammadun illa rasul." Sayyidina Muhammad bukan siapa-siapa, beliau hanyalah seorang rasul. Kanjeng Nabi nèka èkoca' manusia paling cerdas, oke. Kanjeng Nabi nèka èkoca' pemimpin paling top, oke. Kanjeng Nabi nèka paling berpengaruh di dunia, oke. Tapi itu semua tidak penting. Sè penting Kanjeng Nabi adalah Rasul. Èngghi? Sè penting Kanjeng Nabi adalah Rasul. Berarti andi' risalah. Berarti risalahnya nèka sè paling penting. Mangkana, sebagaimana qad khalat min qablihir rusul, sebagaimana sudah berlalu di waktu-waktu yang lampau, ada rasul-rasul diutus oleh Allah. Sehingga walaupun Kanjeng Nabi sèdhâ, kaulâ bân panjhennengngan tidak perlu terpengaruh. "Afa in mata au qutila inqalabtum ala a'qabikum." Misalnya Sayyidina Muhammad atinggal, misalnya Sayyidina Muhammad gugur neng peperangan, inqalabtum ala a'qabikum, kaulâ bân panjhennengngan tetep, napa nyamana, bâdâ neng è jhâlânna Kanjeng Nabi, tidak perlu tolah-tolè, tidak perlu kaulâ bân panjhennengngan balik ke belakang. "Wa sayajzillahu syakirin," mon kaulâ bân panjhennengngan panèka menjalankan risalana Kanjeng Nabi, mon kaulâ bân panjhennengngan menjalankan napa burukna Kanjeng Nabi, maka kaulâ bân panjhennengngan termasuk orèng-orèng sè asokkor, Allah bhâkal abâles dâ' ka orèng-orèng sè asokkor. Amin, Allahumma. "Wa sayajzillahu syakirin," Allah akan segera. Nèka sayajzi. Ta' padâ bân saufa yajzi, ta' padâ bhunten. Yajzillahu syakirin, ta' padâ. Bâdâ sin yang menunjukkan segera. Tidak perlu napa nyamana menunggu lama. Mon orèng noro' ajhârna Kanjeng Nabi, noro' ajhârna risalana Kanjeng Nabi, risalana Sayyidina Muhammad, maka bhâkal langsung mendapatkan balasan dari Allah dalam waktu yang sesegera mungkin. Ta' osa adântè' ka kobhurân, neng è kobhurân laèn. Ta' osa adântè' ka akhèrat, neng è akhèrat bâbâlessa Allah laèn polè. Mangkana para rabu sè bâdân kaulâ amoljâ'aghi, kaulâ bân panjhennengngan lèbât peringatan-peringatan Maulid, lèbât sholawat-sholawat. Nèka salaèna bâk bâdâ ghâtel-ghâtel gherrungan, anginna polè santa' cellep. Ghâmigil, Pak. Kaulâ bâk curiga kèya nèka, bahaya nèka, mon pas anginna bâk santa'an polè nèka. Mon pas sampè' sarong-sarong sè èkebbhât nèka. Bahaya. Tako' soghi kabbhi sampèyan dhâggi'. Molotan-molotan, sholawat-sholawat, dhâbuna beliau-beliau, niyatanna kaulâ bân panjhennengngan ma'lè sajân sekken ka aghâma. Karena dengan aghâma nèka, dengan keimanan, dengan kecintaan kaulâ bân panjhennengngan ka Pangèran, ka Kanjeng Nabi, kepada apapun, kepada siapapun yang Allah dan Rasulnya cintai, yang Allah dan Rasulnya sukai, kalabân ghânèka kaulâ bân panjhennengngan bhâkal ngaollè kamoljâ'ân. Amin, Allahumma. Amin, Allahumma. Ghânèka sè bisa nyambi kaulâ panjhennengngan molja, bahkan bânnè ghun pèra' abâ'. Mon andi' binè bân binèna, mon andi' ana' bân ana'na, mon na' potona, mon andi' santrè bân santrèna, mon andi' kanca bân ca-kancana. Masthè noro' èpamolja bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, Allahumma. Nèka kaulâ bân panjhennengngan asokkor, Pak, Bu, èparèngè Kanjeng Nabi. Alhamdulillah. Sehingga kaulâ bân panjhennengngan lèbât ajhârân-ajhârânna Kanjeng Nabi, kaulâ bân panjhennengngan nèka tarètan bisa ngaollè kamoljâ'ân dâri Allah. Bân kaulâ panjhennengngan lèbât ajhârân-ajhârânna Kanjeng Nabi ngaollè rahmatta Allah Subhanahu. Mon sobung ajhârânna Kanjeng Nabi, berarti sobung rahmatta Allah. Mangkana, nèka luar biasana kaulâ panjhennengngan èparèngè Kanjeng Nabi dan ajhârân-ajhârânna Kanjeng Nabi nèka ta' padâ bân ommat-ommat terdahulu. Kaulâ panjhennengngan misalnya ètakdir bi' Allah sebagai petani, sebagai pedagang, sebagai kuli bangunan, sebagai tokang, sebagai penjahit. Ètakdir bi' Allah andi' sapè kodhu ngarè' nyarè pakanna sapè. Sadhâjâ mon èkaniat ibadah, sadhâjâ mon èkaniat sebagai upaya kaulâ panjhennengngan menghamba dâ' ka Allah, ghânèka kabbhi bâdâ bâlessanna dâri Allah è dhunnya, è kobhurân, sampè' ka akhèrat. Bahkan kaulâ serrèng mator, tarètan, kaulâ serrèng mator. Mon kaulâ è compo' maca Qur'an sajjhâm 2 jhâm, panjhennengngan-panjhennengngan bâdâ è sabâ sajjhâm 2 jhâm, adhâghâng sajjhâm 2 jhâm, nyarè pakanna sapè ngarè' sajjhâm 2 jhâm, atabâ bu-ibu muslimat bâdâ neng è dâpor amassa' sajjhâm 2 jhâm. Asal dhâ-padhâ niyatta nyèdhân ibadah. Sè ka sabâ, sè adhâghâng, sè è dâpor, sè ngaladhinè sapè, niyatanna ibadah nyarè ridhâna Allah. Asal dhâ-padhâ niyatanna. Kaulâ maca Qur'an sajjhâm 2 jhâm è compo', belum tentu lebbi bhâghus, belum tentu lebbi otama èbhândhing panjhennengngan sè neng sabâ, sè neng è dâpor, sè neng è pasar, sè nyarè pakanna sapè. Belum tentu. Belum tentu lebbi molja, belum tentu. Sè jelas, sè jelas, ghi, sè jelas, mon sè neng sabâ tempat-tempat bekerja, sè jelas lebbi malarat. Èngghi napa èngghi? Èngghi napa èngghi? Lebih menyulitkan. Lebbi malarat, Pak. Mon kaulâ maca Qur'an, tekka'a pon napa nyamana sajjhâm 2 jhâm, kaulâ è dâlem kamar. Cellep. Mon bâdâ AC-na, alhamdulillah. Ollè lèma ayat langsung ngèdhâ. Mon sè neng è sabâ, panas, Pak. Panas. Adhâghâng misalla, adhu, malarat. Èngghi napa èngghi? Mon malarat, justru lebbi malarat sè akasap. Padahal, as-sawab biqadri ta'ab. Ghânjhârân dâ' remma ca'na kasona. Al-ujrah biqadril masyaqqah. Bâlessan dâ' remma ca'na kasulitanna, dâ' remma ca'na rèpotta. Semakin malarat, semakin paya, semakin kaso, ghânjhârân sajân bânnya'. Alhamdulillah. Nèka dâri segi kèstong, sèttong, dâri segi malarat. Dâri segi malarat, lebbi malarat sè akasap. Mangkana orèng mon akasap, ka sabâ, adhâghâng napa, mon ta' èniyatè ibadah, rogi sara, Pak, rogi sara. Èngghi napa èngghi? Rogi. Malarat iyâ. Kaso iyâ. Pas ta' ollè ghânjhârân dâri Allah. Adhu, rogina rogi. Tapè mon èkaniyat, ontong berlipat-lipat. Mon èkaniyat ibadah, ontong berlipat-lipat. Empèyan-empèyan nèka mon adhâghâng, atanè, padhâng malarat ghuru niyatta ibadah. Oh, mon mara-mara kaulâ, kellas-kellas kaulâ, mon kellas-kellas kaulâ, insyaallah mè' salèp bân empèyan-empèyan nèka. Jhâ' entar ka kèyaè-kèyaè laèn, nangkor. Malarat nyalèpa kèyaè-kèyaè laèn. Mon ghun mara kaulâ mè' èsalèp mè'an. Mon ka kèyaè-kèyaè laèn, oh, pon, jhâ' bahas. Kaulâ bâdâ kanca polana sabbhân. Mon atapa nèka tarètan sampè' 40 arè ta' ngakan. Apowasa. Ta' ngakan, to. Kèyaè-kèyaè nèka apasa biyasa. Dâri sobbhu sampè' maghrib ngakan. Mon nèka enten, 40 arè ta' ngakan, ta' ngènom. Ta' maso' napa, ta? Atangè 40 arè, biyasa ta' tèdung 40 arè. Adzikkèr, adzikkèr, awirid, awirid. Kèng parlona ma'lè tegghu. Mon ngèco' ma'lè ta' ètemmo. Ca'na kaulâ, ca'na kaulâ. Oh, bâ'na yâ sènga' niyat ta' mapan yâ. Apowasa ta' ngakan, ta' ngènom. Ta' tèdung, kalakowanna pèra' awirid, jhâ' sènga' niyat ta' mapan bâ'na. Pola mè' nyalèp para auliya bâ'na. Enca'an. Can kaulâ. Dhu ajâwâb, "Bâ, mon auliya bâ-mabâ èsalèp bi' abdhina èkowa." Iyâ, nya' ghâllu, rajâ Antona rè, can. Tapè ongghuwân jhâ' sènga' niyat ta' bhâghus. Ongghuwân. Wah, masya Allah, kalakowan nè'-kènè' tarètan, bilâ kadhung praddhu ka Pangèran, masya Allah. Tadâ' kènè'na kalakowan lamon praddhu ka Allah. Napa polè pajhât kalakowan rajâ, termasuk kaulâ panjhennengngan amolod, mandhâr katarèma bi' Allah. Para rabu sè bâdhân kaulâ molja'aghi, karna nèka tarètan sekali lagi, anapa ma' bisa nga' nèka? Polana Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sè èutus kaangghuy kaulâ bân panjhennengngan sebagai nabbhina kaulâ bân panjhennengngan, sebagai rasul kita semua. Alhamdulillah. Bahkan barokana Kanjeng Nabi, kaulâ bân panjhennengngan ajhârân aghâma èjâgâ bi' Allah. Al-Qur'an èjâgâ bi' Allah. Umat-umat terdahulu, kitab-kitabnya yang terdahulu, begitu nabina sèdhâ, tidak lama kemudian sudah banyak perubahan-perubahan. Sudah banyak yang mengotak-atik, merubah-rubah. Tapè Al-Qur'an èjâgâ bi' Allah lantaran Kanjeng Qur'an sè èmaos kaulâ bân panjhennengngan adalah Qur'an yang sama sè èmaos Kanjeng Nabi bân para sahabat. Alhamdulillah. Walaupun ada perbedaan-perbedaan qiraah sekalipun. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Bâdâ sè maca maliki yaumiddin. Bâdâ sè mimma lanjhâng, bâdâ sè mimma pandâ'. Ta' padâ qiraah, ta' padâ. Tapi dua-duanya padâ dâri Kanjeng Nabi. Alhamdulillah. Kanjeng Nabi dâri Sayyidina Jibril, Kanjeng Nabi dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bahkan penempatanna Al-Qur'an, Fatihah neng è adâ', marè nèka Al-Baqarah, marè nèka Alu Imran, ghâruwa kabbhi adalah dâri Allah, dâri Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tidak ada yang berubah. Dhâddhi kaulâ panjhennengngan awudu noro' Imam Syafi'i. Bâdâ mungkin sè awudu noro' Imam Malik, sadhâjâ padâ mondhut dâri Kanjeng. Asolat noro' Imam Syafi'i, pendapatta pamangghina Imam Syafi'i, padâ mondhut dâri Kanjeng. Alhamdulillah. Lah, lamon kaulâ bân panjhennengngan terros èparèngè kapaddhângan atè, kapaddhângan atè, kapaddhângan atè, rohani kita tèra, lèbât sholawat-sholawat, kaulâ bân panjhennengngan akan semakin melihat kebesaranna Kanjeng Nabi, keindahanna Kanjeng Nabi, keindahanna sholat, keindahanna puasa, kaulâ bân panjhennengngan pas sajân lebur, sajân senneng ajhâlannaghi burughânna Kanjeng Nabi. Amin, Allahumma. Sajân senneng kaulâ panjhennengngan mon èkon-pakon bân Pangèran. Asolat sajân senneng, apowasa senneng. Tekka pon kaso-kaso, tekka pon ta' cocok bân napso, tapè mon èpakon rèng seppo, akhèrra noro' rèng seppo. Alhamdulillah. Mangkana, kaulâ bân panjhennengngan terros anyo'on ka sadhâjâna mandhâr ngaollè tambâ'ân taufik hidayah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nyo'ona sapanèka ècokoppaghi, korang lebbina. Mudah-mudahan dhâddhi èlmo sè manfaat sè barokah, dhâddhi taufik hidayah Allah kaangghuy kaulâ dhibi', kaangghuy kita semua. Amin ya rabbal. Pondhuk pesantren è kanja bân sadhâjâ pondhuk pesantren di mana pun, lembaga pendidikan di mana pun, sè nyambhung na'-ana' kita, sè nyambhung kita semua ka Pangèran, ka Kanjeng Nabi, mandhâr ètambâ'âna kajhâjâ'ân bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Nyo'ona cokop, korang lebbina, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.